Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chaka ndi chaka dziko lapansi limakumbukira antchito za asilikali amene anamenya nkhondo zikuluzikulu kuphatikizapo nkhondo ya dziko lonse lapansi imene inachitika mchaka cha 1914 kudzafika mchaka cha 1918. Komanso nkhondo ina imene inayamba mchaka cha 1939 kudzatha 1945. Asilikaliwa amawakumbukira kufuna kupereka ulemu pa ntchito imene anagwira yolimbikitsa kuti pa dziko lapansi pakhale mtendere. Nkhondo ziwirizo zinali zoopsa kwambiri chifukwa asilikali ambiri amayiko osiyanasiyana komanso anthu wamba kuphatikizapo ana ndi amayi ambiri anaphedwa. Asilikali a dziko la Malawi anatenga nawo gawo pa nkhondo imeneyi. Ngati mmene zinakhalira ku mayiko ena, asilikali a dziko la Malawi ochuluka anataya miyoyo yawo pa nkhondo imeneyi. Pofuna kupereka ulemu kwa asilikali, dziko lapansi linakhazikitsa tsiku lapadera la Pope Day ndi cholinga chofuna kuthandiza asilikali amene anavulala komanso ena kuphedwa kumene pa nkhondo zikuluzikulu za dziko lapansi. Pamwambowo pamakhala duwa lapadera lotchedwa Pope limene amaligulitsa ndi cholinga chopeza ndalama kuti asilikaliwo komanso mabanja awo adzigwiritsa ntchito. Mwambo oyamba wa Pope unachitika ku Berlin mchaka cha 1921 patadutsa zaka zitatu chithere nkhondo yoyamba ya dziko lapansi. Kodi mwambowu ndi ofunika motani ku dziko la Malawi? Lieutenant Colonel Frank Kayanula ndi mmodzi wa ogwira ntchito zofalitsa nkhani ku Malawi Defense Force, ndipo iye akuti ndi zoyenera kuti dziko la Malawi lidzitenga nawo gawo pa mwambowu chifukwa asilikali wake anamenya nawo nkhondo ziwirizo. Tsiku limene la Pope ndilofunikira kwambiri chifukwa ndi tsiku limene timapereka ulemu kwa miyoyo ya abale amene anataya miyoyo yawo pa nkhondo ziwiri zikuluzikulu za dziko lapansi, yoyamba ya 1914 mpaka 1918 komanso ya chiwiri imene inamenyedwa kuchoka mu chaka cha 1939 kufika chaka cha 1945. Tikamakamba za nkhondo ziwiri zazikulu zimenezi, ena mwina nkumona ngati kuti ife sizinatikhudze, mwina zimachitikira kutali, koma ndiyadziwitsa Malawi kuti nkhondo imene inatikhudza ifa nkhondo ya 1914 mpaka 1918 kuno ku Malawi inamenyedwa ku Kalonga. So mukhoza kuona kuna kuti sizinachitike kutali, zinachitikira mdziko lathu lomwe lino. Komanso nkhondo ya 1939 1945 malo otchedwa Moyale kumene asilikali a Malawi amene anali pansi pa First King's Rifle ena mati Keala amene wanazungulidwa ndi brigade ya ku Italy. Brigade ndi kuti ndi asilikali ochuluka kwa basi, ndiye akuluakulu anauza asilikali amene wa First King's African Rifle kuti ayi ndi mmene zililimo inuyo mungodzipereka kwa ma Italians. Koma osi wawo amene anali Major Henderson sanagwirizane ndi chiganizo chimenechi, ndipo ndi wachiwiri wake anapanga kothekera kuti mpaka anatulutsa asilikali osawaja amene mucha, ndipo pakutha pake analandira ulemu Military Cross chifukwa cha ntchito yayikulu imene inachitika. Ifo panalibe amene anayembekezera kuti zimenezi zikhoza kuchitika. Chimwendo Henderson atabwerera kuno ku Malawi chifukwa cha kuvulala amayenda mopichama, anthu anamutcha dzina loti Chimwendo. Ndiye mukapita kuzomba ku 7 miles kumalo otchedwa kumpalanganga estate kumeneku pali malo otchedwa Chimwendo amene anapatsidwa kwa Henderson. Ndipo malo otchedwa Moyale akuperekedwa chifukwa cha zimene zinachitika ku Moyale amene ndi mbali ya ku Kenya kumene asilikali athu anapezeka akugwira ntchito imeneyi. Mwambo wa Pope umachitika pa 11 Novemba kapena kuti la Mulungu lachiwiri mu mwezi wa Novemba chaka chilichonse. Ndipo kuno ku Malawi miyamboyi amayigawa ndipo imachitika ku Zomba, ku Lilongwe komanso mu mzinda wa Mzuzu.
mu mzinda wa Mzuzu mulendo olemekezeka adzakhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Kamzingeni Chihana, ndipo mwambowu udzachitika pa bwalo la zamasewero la Mzuzu Upper Stadium. Malinga ndi asilikali ankhondo a dziko lino, mwambo wa ku Malawi amalemekezanso asilikali amene akhala akumenya nkhondo zosiyanasiyana kuphatikizapo ku Mozambique, Democratic Republic of Congo ndi maiko ena. Izi zili chomwechi chifukwa asilikali ambiri amene anamenya nkhondo yoyamba komanso yachiwiri anatisiya, ndipo pano anasala ochepa chabe. Lieutenant Colonel Kayanula wati iwo ndiwokonzeka kuti mwambo wa chaka chino uchitikenso ndi kupeza ndalama zothandiza asilikali akalewo. Iwo ayamika mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chogula duwa loyamba la pope la chaka chino ndi ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha pa tsiku limene anadzigulira mwambowu. So tikamapanga mwambo umenewu ndi kuti timakhala tikulemekeza komanso kukumbukira anzathu amene ataya miyoyo yawo. Kuno ku Malawi sitikungoganizira iwo amene anataya miyoyo yawo pa nkhondo zikuluzikulu, komanso ena onse amene ataya miyoyo yawo pa nkhondo zimene dziko la Malawi lakhala likupezekamo monga ku Mozambique, Democratic Republic of Congo, Southern Sudan, Darfur, Cote d'Ivoire ndi maiko ena. Ndiye kuno muona kuti mwambo okumbukira zimenezi unachitika pamene mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, yemwenso ndi Commander in Chief wa Malawi Defense Force, anakhazikitsa sabata yokumbukira pope imene inachitika ku Page House pa 27 October, ndipo kumeneko anagula pope woyamba pa mtengo wa 5 million zimene ndi zoyamba kuchitika mdziko la Malawi, ndipo zikupereka chitsanzo cha kukhudzidwa komanso ulemu umene mtsogoleri wa dziko lino akupereka kwa asilikali athu amene anapereka miyoyo yawo kuthandizira kuti dziko lathu lifike pamene lili pano. Chimodzimodzinso tikupempha ena amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandizirabe kuti akhoza kutero popereka chithandizo chawo kwa akaunti imene ilipo ya Veterans and Ex-Service League of Malawi, imene ndi akaunti imene ili masignatories zake, ndipo imene ili ku New Building Society. Account number yake ndi 2252507. New Building Society account number 2252507. Tithandize asilikali athu amene anapuma koma anagwira ntchito yoti dziko lathu lifike. Asilikali ankhondo wa Malawi Defense Force amagwira ntchitoyi ndi abwenzi osiyanasiyana kuphatikizapo Malawi Police Service. Ndipo poyankhula za kukonzeka kwawo, mkulu wa apolisi mzinda wa Mzuzu Osman Gondwe ati iwo ndiwokonzeka kupereka chitetezo kwa anthu onse amene adzabwere pa mwambowo. Agondwe aonjeza kuna kuti asilikali amene anamenya nkhondo zakale amamenya nkhondozo chifukwa chokonda dziko lawo. Chifukwa chake iwo amaonesetsa kuti mwambo wa tsikuli udzikhala opambana. Ifeyo ngati apolisi mene nthawi imeneyi ndiofunika kwambiri, ndiye ngati apolisi ifeyo timapereka chitetezo, tionesesa kuti chitetezo pa tsiku limeneyi chizakhale chokhwima, apolisi azapezeka ali pena paliponse chifukwa ndi function yofunikira kwambiri. Kodi nanga mzinda wa Mzuzu wakonzeka bwanji za tsikuli? Awa ndi Agomeziani Nyasulu, mkulu oyendetsa ntchito za mu mzinda wa Mzuzu kapena kuti Chief Executive Officer, ndipo iwo akuti poganizira kuti tsikulo ndilofunika kwambiri komanso padzabwera wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Kamzingeni Chihana, iwo agwira ntchito usana ndi usiku kuti mwambowo udzakhale osayiwalika. Tinganene kuti mothandizidwa kapena mogwizana ndi anzathu onse nthambi za boma zomwe zili kuno ku Mzuzu. Tinganene kuti tonse takhala pansi tagwirizana ndipo takonzekera mwambo umenewo. Tinene kuti ifeyo panopo ndife okonzeka, tikupanga ma final touches komano ndife okonzeka kuti function iyi ibwere pano pa Mzuzu Upper Stadium. Komanso ndife onyadira kwambiri kuno ku Mzuzu kuti tikhala ndi second Vice President Right Honorable
Enoch Kanzinge Nichihana kukhala ngati mlendo olemekezeka pa function imene amene azayimire president aziko lino la Malawi. Asilikali amene anamenya nkhondo zakalewa pano ambiri anakula, ena anavulala, ena akulephera kuyenda, ena akulephera kusamalira mabanja awo, kotero iwo akufuna thandizo la munthu wina aliyense kangachepe bwanji kuti nawo moyo udzitha kupita chitsogolo. Kwa amene angakwanitse, tiyeni tigule kaduwa kameneka kapope ndi cholinga choti tiwathandize ku mavuto osiyanasiyana amene akukumana nawo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.